Bueno, esta es la canción del ronquidito, del Pegaso, pega, pega. Este, es pura práctica. Está en la menor, la mayor, perdón. Y empieza aquí. Otra vez. Y luego lleva este pedazo. Se repite 4 veces y después le hace así. Y después entra el piano. El piano empiezan estas dos, se resbalan. Aquí. Lo voy a intentar hacer con una mano para que se vea mejor, en base. Otra vez hago una mano. Después lleva el órgano otra vez, ahí empieza aquí. Y luego va. Otra vez. A ver si alcanza a ver esta nota. Así. Ay, perdón. Empieza otra vez. Pero en esta vez ya entra la otra mano también. Entran. Hacen los tonos de re y de la cuando le hace. Y así, y es todo lo que lleva esa canción también.